Jibang Nirisami Gitanjli Hansepi, Apransi Birtal Tepi Arjuitha. Karbi Anglong District Council Longdet Apita, Towar Dolong Kavya Joine, Apran Kedamnang, Pu Ajoine, Kewangji Kili Aprang, Dolong Kimpi Vegnang Jipu, Parong Kliara Datum Kehang. Erong Ating Pialong, Kimu Apar, Kete, Ingrukini Andu. Virwar Ahawar Congress Workers Meet Amai Along, BJP Atumke Lamchak Chotpu Ajoine, Don Thongkebra Pho Araratum, Song Penche Oponsi Congress Along Chingbedun. Onlineshopping.com Atum Radaphan Chongthuidet. Karbi Anglong 1951 aningkan methang alongri solangjong kachari unajakong chelong detpen ningkan troxy cap arta pleng rangrang aphitta Karbi Anglong ahawar non puta kaching turang thek aviderason lasonsi India det Britishari dengpen jogje prangpen kedo kaboche barim nai arong number 18 Lumbajong MEC constituency angkang number 2 BT Phang LP school hidim teron polling center ke parlo manja hithipen kilometer hini sose chot kahelo cherop ingti Langtuk rongpi, sarte inghi lapen ke ongdung arong, araratum chingrumsi, pinirathu pakpen kedam kewang atowar ke salam pona birta, Newsfast Karbi Anglong pen birta humri dunlong. Birta kelong atengke dipu alang roy ke parpan pet pen, dolong kavideta jok akisum katora tepiklo, lapen kopai kelangno, langke jang pen apran kedam nangta dokoklo putarat pen birta nang pecini dun. Lang pondet lu. Juning abang ta apiri bang dolong lo amunyit bang ka vedalo akitia kitata kilong larji ding pik anu cheklo yon jonia fisigilong ho sir bheta lomsi koidam bu yalo la chuta la so to war bang kela ani pu peta bang anada sonda RCC tho ayat tule pu peda tala nang dam paroi parayanta nang claim pite pu yalo government of phan rong barim sita menili tum to war non puta long lela anu tena सरकार हो सिटा में नीली तुम के चिपे दुख पिगलो हाँ कांग्रेस के थे होता नीली तुम तो वार कहाँ पिगलो सिटा मिलोंग ले अकुनन एसडीसी के थे होता नीली तुम को आनंद ने तो वार कहाँ लो लता लोंग ले अकुनन बीजेपी सरकार के दो हो सिटा में नीली तुम हम थंगा रखे बात थे लोंग ले ना हेलो कितुक नीली तुम जो नॉन सन लांग थे लांग प्लेंग होती नीली तुम दुख पिग Nasi usumara tum lo kecari pen katikuk tan ili tum dupit lo delong ka ve towar ke heng no pen towar pusame black topping pusame suli bom lo sita me dak head dipu head quarter lo Karbi Anglong kala lumajong constituency sinili tum puri lo manja atame adung he lo same kaprek ka constituency Singason Borjan Dhonsri lason ke towar si pu hing he lo pen lumajong ta pipe grupe lo same nili tum dak head jong manja adung het stamene tumke no amra towar ave dolong ave ajoine sini tum kisung sonsi rak chak nanglo asi chuningri lok non ke rangji election hosi tami nil tum komane party punil tum jongnam delo ruling party tum sitame non ke angsong pen delhi talo dispur talo difu talo council tala dax council aja kong dalo thank you dolong piji towar nang PG aja kong gedolo Lasi kewangji surihini ra inkoira isianingkan MLA election aprang prabjin pen dipu alang roy along delong lapen towar mesenawar sai nang pivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be HAD Minister Sum Ronghang atumapan kachuning rialam the Newsfast Karbi Anglong apan lamthi nang pachini dun to tondero nang kelang le aja ni langit hipen kisik sagajok nili tumko alone ke kosto lapen Imotuso lapen anutin le ayem le long sitamin litum so towar long le lapen tiduk kelak nangelang le ajok laan atiduk kisung lo roton terona homusti lo emile tamé di teman towar isi dolong nilipi asan me party pusi nilike tuning rilo manja pendilips hanse Newsfast Karbi Anglong Pini Virwar Ahawar Mensing Terang Pung Aji Pathu Aklam Along Congress Workers Meet Amai Along Prekjam Asong BJP HSDC Asong Penche Oponsi Don Thongke Bracket Home Sose Atum Congress Along Chupa Ogdun Non Kewangji MLA Election Aphan Congress Along Si Jakong Pidun Po Anparta BJP Asong Aphan Ningkache Theawi Athe Election Aprang Lamchak Nang Pikang Chot Lasi Asong Pen Che Oponsi Congress Along Chingbedun Pusi Chethandun
Laso Amaya Long HAD Minister Barim Khorsing Ingti EM Barim Asok Teron Raton Ingti Vidya Singh Rongpi Mukul Hendiko OBC Chairman KADCC Jirhon Hanse Maipu Hawra Ghat Block Congress Committee Lapen Penang An Man Peng Kiduatum Lapen Bangpharu Phosose Araratum Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon parti tum ditulong pinin mitinang dun penang join dun non nili muhet kisah pate jadok damriya loi dhonnobad জ্ঞাপন কৰিছো তেখেতে বহুত মূল্য don thongkep adon আমাৰ আগত দাঙি ধৰাৰ কাৰণে don matha noy dak pray 100 mahamai homosti bangke kya he dedi alama se lo no assembly selection on bangke mahamai homosti congress haibek po aproman pini klang daklo Misal so proman mang pini nang toma telu sikit juan kan mak lang dalo asal BJP ke chok sila bangke beri tu cetana thai masih chini lor dong apir the masih dong bangke BJP ke chok cipok lang ke chok ce lahai chini NPC pini lada kongres anak kongres long tu nang jin kasi pini bangke azat alam makam Mukapen Longkiram Teron Newsfast Karbi Anglong Nonakai Amazon Flipkart Mindropu online shopping private company atum ason ningke hang ohormu order pidun lote hemchong Hong Kong pen ningke dok ohormu hortar hemnang pali rok avarsai kemedo bonta Gurgaon New Delhi along wholesale.com pu isi private online shopping Dipu Devan Bosti along kedo wholesale.com agency center along kedo kipidun ahormu nangkili ahormu order dun bek abang pu ari deng along nangkili ahot ke hormu ahong hekdet api hormu abedet si lo achet sai si long rong lo lapusan kopai ke lang no ke phodun abang pu jerot be pu adim Dipu Birla along kedo inura bangpu Newsfast Karbi Anglong aphan birtanang pachini dun lapen lason thak ke ong dung abang pu bang pia atum arideng setame hormu kelong ave lasi lason radatum kachong thui I chot Gurgaon New Delhi along kedo wholesale.com online shopping pu isi private company aphan radatum langding dera adai kedo kechok chedet asai ki claim aphan arona tengpen ingsai nang jipusi cherok tok abang pu Newsfast Karbi Anglong aphan birtanang pachini dun এটা ই ডেলিভারি বয় ই দিব গৈছে ই মোক এটা ফিল্ডে কি হয় না নহয় এটাতো মইতো চাব নোৱাৰিম নহয় সব এইটো আপুনি বি বুজিব লাগিব এটাতো মইতো একটা বস্তুটো মোৰ ডেইলি পাৰ শিপমেন্ট 1000 থাকে birta kelong duna tengke inut abangphu tablet phone lapen power bank order pidun lo bonta ahom inpudet aphike tablet phone avedet si paper achet si dorong lapen power bank setame ke ban thektik kahinu tangsi dorong pusi birta longdun online shopping company atuma phan langding dera rada phan ka chong thui det matai ka tong thui chot adai kedo company aphan arona tengpen insai bek nang jipusi rada tumpen ningki pung alam the chepaklang manja pen dilip hanse Newsfast Karbi Anglong Res Karbi Anglong amru rong hangarong lasing tok biahem erong athawe arong along ang song ingrup hini manghumi me kimu kithedo bangso kimu arni solote ami hisu jintiti thek ponlong pusi rajesh inghi pen nang pachini kheroni pen ransing teron Newsfast Karbi Anglong Coronavirus sabor dobomlang kuchini sipini Indigenous Youth Union of Karbi Anglong ahin pen servomu towar kachetok along mask sanitizer kiron padopon bangsolong ongdungatum chetong dun pen mask sanitizer choendun Pirangki pen karjo hut nang kacethan dun ke Thedang pi jitu niki la so coronavirus abemar hai nam e thang dulu baki chidum dulu abang so pot thak non da jodi lang so besugan seta muni da tumra tum buji jilang la so pot la bang so thak sini tum kadu la indigenous city non hen pen dane la district university patum pen mate disu medical atum pen sing waisi ditum buthot la so indigenous city non songai pen cerak kisi tum non tum kacedok to phan bangso silva je tum bom mate mak tum bom nang tum rong arlo ka humri daim phan pen ka sik doma itum already fuluni homosti long fuluni along tarabasa baso nitum don lo already asono pindi bag tak second time lo akuno itum ka sik dolang salong longson tintirol presalong dami hak sik dolang One number Duaramla constituency arlo bothatlang solong kidu inut kiduk thektik bor imingti lapen sabika teron pi alang litumasupi aning kiripik ajok HSLC asat lang kimisen ang thek kachepa undun pu Emily Joyram Ingleng alang li arjulong pen ahem an palidam si kapachar li jiaphan Emily Ingleng si
กังตุยอังเดงอันตะปจาริโปปุลำจักปีเด็ดลุละเป็นผู้ทอดอาเฮมริดกิซุงเด็ดผู้เป็นอจอกเอมิลีอิงเลงสังหุผู้ทอดกะฮุมริดามาหุดเพรังกิเป็นการจุปนาหุดนางปัจินีดุนเกmedical se corri tangkul tulo madla so tengkan non preparation ke higher secondary teacher ko persis ipu dan bosco science junior college science ada kampus dulu ada si admission nanti dulu lah pala college authority by jingwai lo medical se corri kita lah so tengkan preparation full pinang ya akan tumbuh ini itulah tempat kecap lo so tengkan si di fondasi admission lo angka non lockdown pen ke kulilo pulote kan pulote la non nangethana te non mande pen dampu ada hostel te admission lo ada student pen provision permit la pen nili akhir jume karnam city ye sita nili hin pen isi well wishing ke lah lo au suti cara jun permit pen aning ke hangate pen mission ada pen man pen Wothat lang sopen Rajan Ronghang Mohor Nepbang Protap Kathar Newsfast Karbi Anglong Atimi Ronga Gora Tinghon Lake Park along Puthot reconstruction lapen repairing a siding pon bom Labangso Achinghon Lake kedam tang ningkan surihini ra crazy pen crehini ningkan malom pensi kikim kerang pangcheng pon Halabangso ningkan penang an kiju kelanga dim pen chenglok Karbi hem tap kesanga hem lapen telong sitame dolo lapen kaprik kijui kelanga dim sitame selampon lo bon sitame kelanga bang kaveda jok phalang no laplo labang su chinghon lek parkalong sai ke klem chengke BDO Bokajan subdivision Pradip Timunga hin pensi pangcheng pon pen penang an labang su chinghon lek parkal aliralon kelang mi duolo lasi labang su chinghon lek puthot ansusi ke palang mi pon thujia phan sai klem pon bom lo pusi chinghon lek management committee mai phu binut singh na pen pini pherang ke kahumri damahun nang pachini dun nelinon ke do la ka Japani consistency mate Serupathar consistency la song bong Rongagora Chinghon Lake along si nelidolo la si la so park kedam tang ningkan surini ra crazy mate krehini la so lombasi la bangso park kaselam mate chengpon lo bon tame kilang bang ave jok rapendak chukidar atum stame kavedet ajok phlang no lap ason si thekpon long lo la sinon la bangso park long reconstruction upon mate repairing upon non asai ki klem chengpon bom lo ni Chinghon Lake alama puthak alang lidum na humri lo la si pini Chinghon Lake puthak alam bangela hello pini aprang ako block pen sitame claim lo bonta pachun thek the joini rata tum chitu te joini ban eng ba pini labateng lo krim thu labateng lo non puthot ako pangcheng thu alira cham pipon pangcheng thu lo Chinghon Lake management committee pu kat timung alo Sapapani pen Sarbinong Timung Newsfast Karbi Anglong adang pi along picnic ke choathai mate kijui kelang adim ason thak si singhason angkang langbung dingpi polling station angkang dungkek pi along kijui kelang mate kecho kijun adim mesen theklong si dungkek pi eco friendly resort committee atum chepatir pi ponsi dungkek pi along picnic spot ingpu pon bangso along sarpo hanse ronga saraphansi mesen pen pangpu pon bangso along sonsing ronghang PWD UDA amal hanse rat sai klembang pencheng lok kithe giding atum chetong dun si bangso asayang deng alira lon pen pachun pon pinpur me bangso asayalong dungkek pi eco friendly resort maipu harbo monterang la pen sankar timung chunbang pen kethan ponateng ki alang litum kabor ipensi ki klempon lasi Karbi Anglong tourism department Lapen Autonomous Council atum setame bangso along kacerap dunjia phansi chuning ripadupon along langmesen nadim do lasi dak kai mata anibang mata dak kilang bang pharo menit bang ik lasi nilitum matha ik ladak isi picnic spot kakhuli ladak nilitum ka bor ipon ladak duking pi eco friendly resort committee ahin pen nilitum abipin pen ka bor ipon Karbi Anglong Autonomous Council pen lapana de sosegilang me
mate anju se lira cham nang gi piduni aphan Karbi Anglong autonomous council atung aphan ta tuning re iglo Come one, come all. Langi TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Dendaghat Dongkachitu Higher Secondary School Asai Hemalong Mohila Morcha Mai Kedeng BJP Mohila Morcha Tumpen Kechengsi Executive Mai Kangnipon Dendaghat Mohila Morcha Mai Pimina Terangpi Lapen Aluhi Kapachinia Bangpi Pasapi Rong Parpi Lapen Aluhi Aman Pen Chitongdun District Mohila Morcha VP Ompurong PP Assam State Mohila Morcha Hewali Teron P District Committee Mohila Morcha Promila Teron P Rinaing TP Atum Chetongdun Lapen Keongdung Atum Chetongdun Pen Pini Mayardi Pidun Lapen MLA election Kemangji Koson Pensi BJP Atum Kilik Ahut Kachapa Hai Ponji Aphan Chethanpon executive meeting lote itu constituency wise executive meeting badulang ji daso undertake attend pensi itu mangke ini bada company constituency lo ini bangke executive meeting pada tinggal opodha amben sama proses property dapat ini tu mhala Bharat Mata daso foto long de kai kis tame ni tu chikimu pon athe ni tu BJP Kucing si nang kiseng abang kulo la pondidal kota lapen la sama pusat kota pangke basi nitum meeting tin setame ni ditum alang nitum apan kai ki setame cikimupon Kuluni Penarun Kro Newsfast Karbi Anglong Cafe Penrong Puroi Rong Pupal LP School along Cherok Tokamai Kangi Lapen Nokekrang Susita Ronpon Karbi Farmer Association Lapen PPC CUM PBF Dongkamukam Atom Cherap Pensi Mai Dengpon Cafe Mai Puting Ku Kathar Pen Kaning JK Ilitum Karbia Khaita Anso Se Sai Kachutiki Kenangson Lasi Pini Nilitum Asong Pen Non Sok Kerot Aporahut Nang Litum Phan Panongsi Edon Pen Nokekrang Soipak Ronponsi Kadok Kabe Don Thokep Sose Aradaphan Ronpon Lopu Puthot PCC CUM PBF Dongkamukam along Dr. Harsing Tirangpen Mailong Kaning JK Non Malom Kachathang Pluk Swine Fever Lake Sonido Eson Lake African Swine Fever Lapen Eson Abangke Classical Swine Fever Henlo Lapen African Swine Fever Abangke Nonamat Det Pi Angkang along Doai Avelang Lasi Longhong Kapangreng Arat Kang Tirpen Henlo Labangso Akisupen Kapajogji Lapen Classical Swine Fever Abangke Doai Tado Lasi Dawai Jongsi Pachulote 80% Meun Lapen Longhong Kapangreng Aradatum Kaiketa Aroyalong Kapang Chirkenang Sotpusi Ningje Dongkam Kampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Ini berta lansi pajudik lo domi thakmin kardom